Кэлиҥҥи кэмҥэ кыра-кыра тыа нэһилиэгэр ыччат туһааннаах үлэ миэстэтин булунара ыарахан. Горнай улууһун Маҥаны нэһилиэгэр эмиэ бу тыын боппуруос туора турбат. Маныаха Бүлүү федеральнай суолталаах суол 390 километр сытар нэһилиэккэ айан дьонун сылаас аһынан хааччыйар чатнойдар табыллан үлэлииллэр. Олохтоох ыччат Сахаайа Иванова дьиэ кэргэнинээн 2013 сыллаахха маҥнай утаа тыа хаһаайыстыбатыгар сыспай сиэллээҕи иитиигэ ылсан бизнес эйгэтигэр киирбит. Салгыы үлэтин хайысхатын кэҥэтэн Арчы диэн чайной арыммыт. Үлэ үчүгэй. Федеральный трасса суол ортото дьаллар иһин биир. Онтон бу үлэһит аха бартым бэйэбит таһабыт, бэйэбит массыыналаахпыт. Кэргэминээн иккиэн сылдьабыт. Деляй куоракка барабын, лаабын. Онно таһибинньийтэн оробун икки хибиньэ быйыл дьэ бээтин эргитиэ диэммин баҕар хайдах болар. Сайыҥҥы сырыы үгэннээн турар кэмигэр күҥҥэ ортотунан 200 чэкэ итии аһынан хааччыйаллар. Астарар минньигэс манна. Ол иһин манна куруук манна тохтоон анньынан ааһабын. Миэхэ, например, суотата буолан табыгастаах курдук. Ол иһин манна постоянно тохтоон ааһабын. Эдэр урбаанньыт кыра нэһилиэккэ алта үлэ миэстэтин таһааран, эргиччи туһалаах дьыаланы тэрийбит. Күн аайы мучнойга үлэлиибин. Хас тоҕустан киэһэ түөккэ эбиттэн кэһэҥилэ. Уонна тахамнаһа сүүй утарынан төлөөн иһэллэр бырыһыан кыччаабыта хэттэ мөһөөх инчэ. Күҥҥэ тоҕус мөһөөх тыынчытын таххан ылабын. Сырыы хайдаҕыттан диэбит курдук хэп. Үлэлииргэ бары условия бар, холобура аһын үөлүн барыта утарынан кэлэн иһэр, нэдиэлэ аайы сибиэһэй ас, холобура туох да киһи хайыра суох. Ну, толлон турбат биһэн биир астаан иһэр былаан дии, аһын баарын кэриэтэ. Хайа баҕарар дьыала сөптөөхтүк салаллыаҕар кэккэ мэһэйдэр бааллар. Ол эрэн чугуйан турбакка, эдэр дьон инникитин да күүстээхтик үлэлииргэ бэлэмнэр. Елена Аммосова, Михаил Мордовской, Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.